Katanat Anti-Narcotic Task Force ANTF ka East Khas Hills, haringkat ka jinga trailang bat ki buar Pulit ka Mauring Keneng Police Station, ha ka arterik rempang, kila yuk ban kemno ya langut ki beriu ki badai na po Mizoram, bat kurup no ya shibun ba u kynja bat ka kyiad nakathan Mauring Keneng. Superintendent of Police ka East Khas Hills uba Vivek Siem, lingba ukurwo ha ka laitrik rempang, ula pentep bakan ka jingyo kurup kalawan long hadin bakatanat ANTF kalayo ban batno ya kawika kali tata yudha kabadan ya registration number MZ01Z3654 kabami na Shillong banlet sa Mizoram. Haba pelong ya kajing khandra kidkhat katanat kalayo ban kurup no ya ukanja obakia hadu 10.6% kilo kenthop ya arspa laipusan bilor kakian nyos paksan po ml ki sofa set bala bukri ya kini gitiar pat arteli ki mobile phone. Hadien kane la kemno ya ki laingut ki beriu ki badan kti ya ki bala tip kerteng kum usabina lalnun mawi arpulai lalren mawia chenkua khatkhandai bat ulalro sanga arpu prasnam berta. Na kailang ki Pulit kila register case persya ya kini ki beriu hapo Mauring Keneng Police Station haki kendon ke NDPS Act.